Witam wszystkich bardzo serdecznie. Runa. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Fred Gra. Zaraz świecę jeszcze światło. Dzisiaj oczywiście będę mieć dziś, moi drodzy, Blitze. Trochę pokoksiłem na wrestleraku ostatnim. Kurde, zegarek mi się znowu rozładował. No jasny pierun. Dobra, potem to doładuję. Dobra, więc siemano, witam bardzo serdecznie. Dobra, najpierw się przywitam z czatem i zaraz cisnemy, dobra? I jeszcze będę coś potorbia. Dobra. Siemano Tymek, cześć Anna Fredkowska, hejka. Cześć, witam was bardzo serdecznie. Zejdziesz po te kebaby. Te baby te stoją, tak. Ale jakie baby rebestie? Z minsem. Dobra, okej. Siemano Tomi, Tetty, siemano Tomi.
Kupiłeś hulajnogę elektryczną. Bo to hulajdusza piekła nie ma, więc jak te gratulacje, jeżeli to było twoje marzenie oczywiście. Jeżeli nie, to nie, tak naprawdę to też. Dobra, żeś zrobił już pod siebie, a czyli co, u ciebie już licznik strania jest wyższy niż u mnie, tak? No dobra. Nie zrobię mema, bo materiału nie ma. Do ostatniego znalazłem, ale było na stronie dla... Aha, no. Siemano Kostucha, cześć, witamy, siemanowice, to Wiro oczywiście, witam serdecznie. A no, czerwone Hosentregle, nie, są naprawdę różowe, ale w tym świetle są czerwone. Siemano Mordeczko, siemano Kamil Ast, witam, o nie kojarzy mi się fajny tekst zegarkiem. Dużo na ekspieś, obejrzysz. Było moje marzenie od 7 roku życia mieć hulajnogę. Co ty gadasz, że nie miałeś? Kocham cię, Ferdy. Ja ciebie też, ty. Pamiętaj, że lista jest klucze do tego bossa. Wiem. Jak zionek morety. Dobra, to czekajcie, to tak. Zaraz o lisie będziemy klachać, dobra? I tak średnio na XPM jak coś. Nie, że jakoś fest duże. Ładnie są klucze ulgiem, ale to mi potem napiszesz, dobra Rewes, czekaj! Tutaj widzisz, ja tak nawet nie odpalił tego szpilu, a wyniósł mi go do ciebie, ja tego nie zapamiętam. Dajcie chwilę, dobrze? Sekundka. Ja włączę. Dajcie mi sekundkę. Jedna rzecz. Nie ma na, oczywiście to jest tak, nie ma na YouTube nowych filmów, oczywiście dlatego, bo się 1 z 10 robi, co dzisiaj widzieliście. Więc dzisiaj to będzie tak wyglądało. Ale już jest dużo zrobionego, naprawdę już będzie szybciej to szło. Jest dosyć i jest chyba więcej humoru i też przez montaż będzie więcej humoru na tym 1 z 10. Tego zawidziałem. Ale powiem wam, ja już naprawdę wiem, czemu ja nienawidzę tego montować. To jest... Ja dzisiaj zrobiłem 400 chyba z 30 klatek animacji. Jedną po drugą trzeba było wklejać i to jest 5 godzin roboty. I się dziwicie, dlaczego mi się nie chce do tego podchodzić, bo naprawdę to trzeba wziąć, usiąść z czystą głową, jeszcze z pomysłami, z nowym tłem, ze wszystkim. No to jest masakrycznie dużo roboty. Kwestii Freda. Dobra, dziękuję. Jeżeli nie odpalił szpili, ma tej informacji nie ogarnia. Ja już dużo rzeczy nie ogarniam. Dobra, czekajcie. O, nie, muszę włączyć klimę, bo ostatnio mnie przewiało. O nie, bo mi będzie łeb bolał. Dobra, to czekajcie, to już zmienię na ten. Odpalę lisę i... Zaraz obejrzycie co jak, a ja odpalę jedno światło. Z wierchu, wiecie? Teraz jaśniej. Tak jest jeszcze jaśniejszy. Chyba, że będziecie po ćmuku. Chyba, że chcecie taki klimacik mniejszy. No się którą grę odpalić. A czytałem. Crystal, wiadomo. Ja naprawdę świetnie. Tak w gry, jak się wczuwasz, nie robisz to na odwal, bo wiele osób tak... Ale ja nigdy nie robię na odwal. Ja tu tyle rzeczy rektuję, jakbym miał to zrobić na odwal się, to o Jezu. Nie, jest tak jest szczery. Dzisiaj usa ci wlazła do suszarki. Ją zgrillowałeś, rozumiem. Na polepszeniu tego humoru jestem mistrzem z Polski klasy amatorów w siatkówce plażowej. Kostuchał, to gratulacje serdeczne. To naprawdę szczerze gratulujemy. Kostucha i oby tak dalej, naprawdę. To gier tylko z drugiej geny. Dobra. Dobra, no dobra, to idziemy. Nie, ze światem pokoż postać. Ale już musi. Czekaj, ale jeszcze coś. Jak powiedzieć? Nie wiem, ja już dzisiaj za długo tu siedzę. Poszedł się ruszyć rano. Dobra, już pokażę. Oto jak Brad jest na 28, Ogler na 24, Beard, Noż na 25 i Tigerman na 24. Co? I co? Ale to nie, to na tym live dopiero wieczorem, wiesz? No bo w suszarce mam takie małe dziurki, muszę to wejść. Dobrze, ale to ci nic nie stało tu, Wiro, oczywiście. No, jakby mogło być
Broni tytułu. A, bronisz tytułu tego? Posłuchaj, o kurde, fajny kod z ciebie te. Fajny kod z ciebie, hopie. No to rewelacja. Siemano, mówi, że będę. Siemano Bartox, tak samo na 1.10 będziesz. Pięknie cię tam też fajnie uwzględnię. Nie no, tak wiadomo, zawsze humorystycznie. Ale no, zobaczysz, fajnie. Pamiętasz, jak jest surówka. Tam parę rzeczy wyciąłem, żeby ktoś się to potem tam nie ciepał, że wyciąłem, no bo byłoby za długie. Po drugie, dużo zauważyłem, taką ciekawostkę. Sorry, ja zawsze lubię trochę sobie popartolić. Robisz aftery czy tylko... Nie, ja dzisiaj to torbie, a to grom i torbie. Nie robię dzisiaj nic, nie robię afteru, bo ja za długo tu siedzę. Więc... No, dużo. Dobra, tak wyglądam ten i nie wiem, koksimy jeszcze, czy idziemy dalej? Możecie napisać, jeśli chodzi o Lisę. Dobra, Fred gra, chodź to zagrać z który gra w Pacific, to jest gra horror, jesteś... Ale ja w horror raczej nie gram, bo bym mnie szlag jasny trafił 4 razy bych wylos. To nie jest żadna przyjemność dla mnie, jak grać w horrory. Ja bym chętnie z tą zagrał, ale teraz no nie. Ja nie mam czasu, bo... Ja w ogóle następne live jak coś, nie wiem czy będzie jutro, jeszcze się tego domy, będzie we wtorek i we środę, bo od czwartku do niedzieli mnie nie ma. Jak coś, więc ten następny tydzień odpada, w następnym tygodniu jest wszystko rektuję do live'u tego już z nagrodami, a za dwa tydnie tak? Za 2 tydnie będzie spotkanie z fanami, więc to jest ja lipiec mam zawalony. Ja mam lipiec ten. Nie Tymek, ale to nie... Nie, bo to nie jest, że... Bo sranie to jest irytacja, a ja się nie będę irytował przy horrorach, tylko po prostu nie będę w to grał. Idź dalej, dobra, okej, rewest. Graj byczku, dobra, dzięki to mi. Można przyjechać. No ja przyjadę do was, bo właśnie mam auto od wczoraj. Powiedziałeś, jak będę miał auto, to dom znać i napiszę do was. Kamil, ale ja ci przed chwilą jak to opisał. Ty mi tu, misiu, proszę nie spamuj. Odpowiedziałeś ci przed chwilą, Kamil, na to. Auto naprawione ja. Nie no, był tam sprawdzony pokup. O Jezu, jakby się tak kajznął. No dobra, idziemy. Ale to jest świetna farma jak coś na tą grę. Dobra, to idziemy dalej. Spoko, nie ma problemu, Kamil. Tu też jakiś boss jest czy co? Bo tutaj mamy królę. Na pewno źle idę, wiem. Gdzieś do miasta, a nie tutaj. Cofnij się. I podmień na sor wsadzić. Tu stracę coś, ja? Stać. Nie, ja tu... Nic dobrze w tej grze nie robię. Albo pójdziemy do miasta, co? Dodamy sobie tak z 2 zupki. Resztę ustawimy na firebomby. Nie. Witaj Raizoku. Lubisz westlerskie klamoty? Że są durne. No co? Ta maszyna diabła... Ale o czym on gadał teraz? Wiem, chociaż wytłumaczył, ale nie rozumiem o czym gadał. Chcę wiedzieć... W tej diabelskiej diabła maszynie. Jaka jest diabła maszyna? Mówisz, że nie byłbyś zainteresowany tą grą? Nie, raczej dziękuję za propozycję, Kamil, ale horrory raczej nie. Ja mówię, ja chcę ze szpilu mieć przyjemność. Idziemy sam do sklepu. To co, może jeszcze tu koksimy, co? Niedrogie rzeczy. O jest... Ale poncho. Do koksa i terenami.
Horror jest też mówione. No dobra, dobra. Ja 20. Znowu byś zrobił to samo. Dobrze to robię, nie? Podmienię postać. Zależy. Ja myślałem, może o takim kontekście live'a nauka śląskiego z frytem. Użycie śląskiego, no ale... A nie, aby... Dobra, Kamil, a jakbyś chciał, widział, jakbyś ty widział taki live na przykład, nauka? Jakbyś ty to widział, tak bardziej technicznie? Witam pieruny, siarczysty i kulisty. Powiem ci, świetne jest naprawdę to przywitanie, fest. Mawir, siemano. Jak ten wieczorek mija, no pięknie przy muzyczce. Dobra, ale to co, mamy iść tam, czy cisnemy dalej? Tam, to już tak. Wiem, w gang, no pamiętam, ale jesteś wnupia, wiesz? Dobra. Do tego wymienimy... Pójna ostawimy, wiecie czym. Chodź. Ja zapomnę, kogo ja będę miał, no ale dobra. Germondo Myzak. Tego ostawimy, wiadomo. Może Adjeta. Ale to im wezmemy te klamoty, co? Bo Brada mi nie weźmie. Awir, ale proszę o kultura tutaj. Proszę mi tu nie przyklinać na czacie. Czekajcie, bo tu czekajcie, dobra. Normalnie uczyłbyś na słówek po śląskim czasie używanych zdań. Cały czas tak, klochu. Jakiś quiz, no kiedy jakiś quiz wiedzy o śląsku? Będzie na tym. Na live'ie tym rocznicowym będzie quiz. Mogę wam dzisiaj też zrobić, nie ma problemu, ale taki ten to będzie też oczywiście na tym live'ie. Mawir. No i dobra, Grom, Yakuza, kiwkami zacznę krystaliczne Pokemony, Frelo i Medykuko najeżyć. Tutaj, ja nie wiem na co tam chcesz kukać. Chyba mam dobry time, budziłem się o 7:57. No słuchaj, no... Jak cię obudził zapach fajczonej łosy, to na pewno. Ale ja tą herbatkę. Zapachy, po co yerbę kupię. Czekaj, dzisiaj po lekku, dzisiaj nam się nie śpiesz. Nigdy mi się nie. Dobra. Lecę będą po robocie. A, Bu jest u siebie to czysty support. Bu jest wszystkie postacie. Bu. To jest oczywiście z Dragon Balla. No to jest dobra. Bu to support. No ale to po co mi ten Bu? A mamy kogo mamy? Nie mamy Bu, no to wywalone. Chyba, że chcemy tego Bu. Bu mam booster i leczy sporo, ale nie atakuje nic. Zrobię wam quiz, czekaj. To około 6-7 trening i 10 start zawodu. Ale to jutro może ja, Kostucha? Kiedy ten live? Ten live będzie... 19? No w sobota, nie wiem, 19 lipiec to jest... Sobota chyba. Tak, to będzie 19 lipca. Graj, no i czekaj, w liście jest Bu z Dragon Balla, no właśnie też się teraz dowiedziałem. Więc Bu mogę oddać, jak gdy żyję sobie. Dobra, nie ma problemu. Zamiast RT daj Bu. Dobra.
A to jest Kid Butcher? A, dobra. Kiedyś bym sobie przykład to mógł zagrać, żeby mieć wszystkie postacie, nie wiem czy się tak da, ale tak się da. No to idziemy tam, nie? Ale no tego muszę zostawić Brada, nie? Pita. Brata popita. A to jest ten szary bull, no dokładnie. I Evil Bull. Tak nazywa. Evil Bull, nie wiadomo. O, pierunie tu idę, nie? Ja już wiem, że to jest błąd, nie? No dobra. A, że mieliśmy tylko jeden ta dziucha, brat. Czekajcie, muszę się przestawić na tłumacz. Przed jestem strażakiem, bo mogę się już mi... Nie mogę z wami, nie mogę. Zły z nim ukryte jak gaśnica BHP, dokładnie. To twój były przyjaciel, który porwał dziuchę. No pamiętam, właśnie poznaję go. Po tym wunsie. Ona jest w miejscu. Sołki, ta izolacja jej była szaleństwem, może nie cure. No, coś takiego. Ja mogę to źle tłumacza, sorry, ale no nie mam. Ja już po tylu siedzeń. Wiecie, mogę dzisiaj źle coś tłumaczyć? Bo ja już po tylu siedzeniach, tyle godzinę siedzenia, to już mogę trochę nie myśleć. Dobra, to jest koniec tuny. Jak ktoś to robić, będzie mi tu też pomagał. Dzięki. Nie słyszałem imienia podczas tego. Dlatego, tak jak pater do mnie godał. Tego musimy klikać. Dobra, weźcie mi tu przetłumaczcie po prostu tak. Nie, muszę skoczyć na tryb, dobra? Nie, no tego to też nie przetłumaczę. Też miał ojca Patusa. I to mi się podoba. Właśnie powinienem się rowerem zniszczyłem. Ale wiesz co, Tomek, to... Papudzę to tego nie godaj. Chowali się razem w patologii, no nie fajnie, że obaj wiedzą jak... Dobra, no. To jest braterstwo, co się stało. Żeby przetrwać. Widzi do mum. Buddy je moją frelą. Cerą. Buddy je moją cerą. Ona je moją drugą szansą. Była. Ona była sam gyszynkiem dla świata, ale nie sam dla ciebie. Ona nie była twoim bajtlem. Ty giździe. Głupku, let's go. Face it. On gra na face it. Level. You're just not man enough. No nie, ja muszę się skupić, ja nie mogę wytrącać. Ty żeś nie jest chłopem starczającym. Ale nie martw się. Będziesz on na tym pole tak ci. Świat jest sam bezpieczny. Zadbał o to. A to myśmy go sobie poprali. Brat, proszę, nie ciulej go. Proszę. Błagam cię. Zarobimy. No co, no bo gift to jest prezent, może. Jak zepsuć klimat, gra na face. Dobra, to my ich czy nie? Ja nie wiem, znaczy, bo ja pamiętam tutaj tą fażymułę, fabułę, że mnie to jest Ganzegal. That live niech się... Jakby, nie no wiesz, jak nie ma, jakoś nie ma jakiejś fest. Po ryju dostali, że tak powiem, ten, żeby mi noża w plecy nie wbili, wiecie o co chodzi.
I co, zostawimy ich. Zobaczycie to w następnym odcinku. Tym razem ja się z wami żegnam. Nie no, żartuję. To jest jaki plot twist. Nie jestem zagrożeniem XD. Ja już to XDD, jak już widzę reweścik, to już wiem, że muszę się ufać. To ja już... I takie to słoneczko. Tyry, tyry, dyn, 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 dyn. Ja to walnąłem do przygotaszek czypa z Sabriną. Dobra. Podejdź. Musi sam nie pokazuj na faceicie. Nie no, przede mną. Teraz ten faceit będzie mi łaził po głowie. No do wejstyki. To nie jest koniec. To nie jest koniec. To nie jest dobry ten. Czemu ja ze koła? Ja bym wam dzisiaj na przykład zrobił quiz po śląsku, no ale to nie, to albo gromy, albo robimy quiz po śląsku, bo przy Pokemonach mogę wam robić, bo tam jest lanie, a tutaj jest Farzymuła, tu się dzieje. Dwóch mieciulu. A, to są ci. O, znowu ten... Co to jest reunion? Zapomniałem tego słowa. Dosłowne znaczenia. Ponowne spotkanie. Kamil, następne odcinki jakiekolwiek Śląskiego Pogadoksa albo Asza Koczupa będą po wrzuceniu 1 z 10. Teraz 1 z 10 jest priorytetem. Zjednoczyć reunion, no właśnie. No, znowu widzimy zjednoczone. No, widzimy tych. Że oni żyją dla ciebie, no, bo no. That reminds me. Reszta frela? Już poznajemy. I never wanted her. Nigdy takiego nie chciał tutaj. To nie jest plac dla freli. Dla dziołchy. Ale myślę, że ona sam będzie użyteczna. Mogę ci pokazać, jakie to jest uczucie. Ty sam chcesz zrobić. Pikny, ty się sam uczysz. Zawrzyj pysk. Godaj mi, co ty tam to robisz. Bradley. On jest szokiem. Jak było kiedyś... Nie, dam dygresję. Jak było w Quake'u Live, było pierwsza ta... walka i była Crash, nie? Co trzeba było z nią walczyć. To myśmy go to zawsze tłumaczyła. Hello, to było hello, my name is Crash. I będę, cześć, moje imię jest Crashem. I będę tak to tłumaczył. Dobra, koniec dygresji. Że się sam chyba zmienił, było czy... If you still used to be as joyful. Joyful to było, że to jest nazwa własna tego prochu. Dobra. Joyful, nieszczęśliwy, właśnie. Dobra. Italian 10, w którym brałem udział, już był chyba grubo 3-4 miesiące temu. Tak jest, Kamil, to jest prawda. Tylko, że dlatego teraz jest priorytet, żeby to montować, bo to się długo montuje, Kamil. Pełni szczęścia. Dobra, dzięki. Okej, dobra. Te hopy się trzymają sam zadku. Lepiej jak że jest sam. Żeby wszyscy kujfli. Albo... albo mamy wybrać, żeby oni wszyscy kopli, albo jej suty na plac wytnie. No trzeba ich, nie? No właśnie, tak. To co? No kill them, nie? Tak ostatnio. Szkoda mi kaczusz. Ona jest bezużyteczna, ale... Szkoda mi kaczusz. Jeden jest tu knife. To super, dziękuję bardzo. Ale na razie robimy tą drugą. Po kolei.
Powiem. Dobra, ale no, bo Neve i to nie damy rady, nie? Wiele fajniejszych postaci. No dobra, to nara. Żyje uchydny. Żyje paskudny. Żyje paskudny. Życia za jedno. Czemu tego chcesz? Ja! Jak mi się ten, że jest chory, ale że to jest chore ogólnie. Tak może. Żeście mi powiedzieli, bo wy... Ale mam się już cofać, czy... Widzisz, dobrze, że zamieniłeś, bo byś stracił. Pewnie. Ale to miałem zapis, to się mogę wrócić. Multiplayer, jak ja gram, Kamil, to jest CS. Ale to lepiej się już cofnąć z tym naszym pierwszym składem Pokemonów, czy bierzemy z Pokédexa? O, dzięki za radę ogólnie. To mi i robię. Tylko nie dopytuj się go za bardzo, tylko wybierz coś, bo zrobi jeszcze coś bardziej złego, jak będzie tu wybór. O Jezus Maria, żeś mi dał teraz. Kamil wola CS-a Go bardziej. No mnie to jest gazegale, teraz jest CS2, więc będę CS-a. Bo są szybko. Bo na pitła. Lions. Doins, Lions, debil. Czytaj ze zrozumieniem. Duży hajtun chyba. Przepraszam. Dobra. O czym ty robisz? Jak Mengę wieś. Kurde, a teraz mi dajecie Jeruna. Czekajcie, bo wy mi... Nie, ja dzisiaj nie mam takiego skupienia. Sorry. Ja wiem, przeszedłem całego wieśka i w ogóle już to na 2 razy. Mengę to był ten ruby, nie? Dobra, miesza. Dobra, gromy w to, skupiamy się na tym. Gladior, taki. No jest tak wdzięczny, że tak wziąłeś to. Wytorbił to wartko. Nie ma znaczenia sam. Teraz, okej. Dobrze. Oznaczenia. Co ja zrobię? Jak to dalej boli. Wróćcie, on cały czas mówi, że nie wycieczy. W notatce jest napisane siostrą Rada i obwinia go, że ją nie uratować. A to jest to, co się tam zrobiła huśtu na linię, tak? Kurde, ale jak to minął. A, dobra. Zrobiła huśtu na linię. Bardziej słodko się tego nie można powiedzieć. Dobra, kurde mol, no ja czytam czat zamiast to. Dylu na badylu, w ogóle. Cim pam... Dobra, nie. Sorry, nie czytam, co tu trzeba wybrać. Natomiast, po co ja w ogóle się z tobą w dyskusji jakieś wydaje? Po jaką cholerę? Przedmioty, kasa. Ręka, no to kasa. Dobra. Ale to czekaj, to kasa jest które? Bo cut off to jest ręka. I what you're doing this. Take it all.
Jak mnie cyganisz, to się cof... No jak całe rzeczy? To po jaką pironę tak wszystko kupował? Dobra tam, trudno. Właśnie kasę i witamy można farmić, dlatego bym to wybrał. A te jak już zdech rasta... Rozech tata... Dobrze, on to jest nasz ten hub od tego. Nawet ty tak szybko mi dajesz wszystkie te informacje co do przodka. Nie, to ja się, wiecie, to się cofna i zmienia już na normalnych kamerach. Sorry, symulator spadania na ryj, zapomniałem. To już nie chce mi się... Nie po to jest ich farmy, żeby oni potem mi siedzieli sam w Pokédexie. To ja godam w jakim Pokédexie, na kompie w Ołka. Albo profesora Elma, bo to jest druga generacja. Albo u Briefa, bo... Dobra już. U doktora Edgara siedzę, dokładnie. Razem z doktorem Albanem. Hej, to był... Nie było. Polubiłem tą muzyczkę. Kurde, Kaj to było. Prawo Max, okej. Już 3 area, to mi Quick 3 area, arena mi się... Zmienimy to, jest normalne. Weźmiemy Queena! Nie weźmiemy. Pierdzik. Jest Shockdart. Wiecie, bo są Ornuk Czas. Ale oni mają wszystko. No to git! Bardzo dobrze! Idziemy sobie jeszcze tutaj. Nie wiem co to jest. Radowi zapytamy. Ale zaplanizowałem już. Także jak mu to szapnął. Otuś. Otuś też musimy sobie poczekać. Git. Nie, może, albo idziemy tam jeszcze. Nie, przekonał mnie. Ja nie zapisałem. Czekajcie, nie, muszę zapisać. Ja też nie wiem jak ją zdobyć. Ja to sobie wezmę go. Ale zapiszę, bo ja tam nie zapisałem na to. Wzięli mi koczka. Tajdaka mi wzięli. Mi się nie podoba ta gra. Tajdaka mi. Obejrzymy co on tam powie. Ty też. What do you think, Harvey? Co myślisz? Jezus Maria! Czyli co, my pasek potrzebujemy? Też takie wrastawe jest wygrać czym. Ale to ja nie chcę, bo tam jest kopalnia farmienia. By się obraził tamten, ale ja nie chcę. Tam jest kopalnia farmienia, przecież tu będę mógł sobie łazić potem, to mi się nie opłaca. Pasek klinowy wyższy. A właśnie miałem wymieniony pasek klinowy.
Śmieć żyć. Patrzcie, jak jest. Nie, tego tam nie będę tłumaczył. Co to jest ta Devil Machine? Nikt nie wie, co jest w środku tej. Wiem, że żaden nie wraca. Nie pyta się. Dobra, no i git. Dobra, a to? I'm not scared, no I will stay. Tam dalej jest. Dobra, aha, dobra. No dobra, to idziemy tamten. No do szatana serduszko mnie weź. Jedziemy tam. To idę po ten klucz do tego, ale to jest bez sensu, to co, ja bych musiał już dzisiaj, jak już tak cisnemy, nie? To bych musiał dzisiaj iść już do tego szatana, czy mogę sobie później tam pójść do niego? Z tego co ostatnio tak zrozumiał, to jest on jakimś dodatkowym bossem, co go mało osób w ogóle bierze. Do niego podłazić sobie. Może dziś, jeżeli będzie git, o Jezu, jeżeli będzie git. A, żeś mi powiedział, to już wszystko wiadomo. Dobra. Dude. O, hej. Mam widzieć. Tardy. On wygląda jak ten chłop z las auta, co ma klucze. No, a, ta frela mi sam... ta frela mi... nie ukradła. Będzie zajumała łajbę. Ona popłynęła sam na to wyspa daleko na prawo od nas. Niewiarygodne. To była Rest Island? Nie, to nie jest wycisz. Łech pozbawiony mocy. Teraz ja mam sam bracika, co ma łajba. To niemożliwe. Zabrali, bo na tym bajorze, na tych wodach jest za dużo amoli. No ale jeżeli zbudujemy nową łajba, mogę się sam zabrać do niej. Potrzebuję innego trochę drewna. No i możemy razem tam popłynąć. O, to jest brat jego. Właśnie z Last Auto, dobra. Last Auto tu się pisze razem. Jak coś. Bank gdzieś źle idę, no idziemy. Chwilamy się, dawaj. To jest ten muzeum. No ich powykrzywiało fest. To mi się podoba, to jest moje... Ja zawsze byłem tego, co robi te wszystkie Joy Mutant. No właśnie widzę. Rację. Ten ciut. Desert map. Hehe. Oni się nie... Opać do łodzi, a potem... Kurde, ile tu mamy... Wylej nazot. Oddbaj. Łaźnia. Dobrze, żeśmy się z nikim ciulali. No właśnie, no dokładnie Tobi, ty już mi czytasz w tych. Tu mówiąc, łopluty z oleju. Właśnie, to ma nowe skillsy, zapomniałem o tym.
Bo Dassa. Dassa. Dassa auto, no właśnie. Brakowało wam tych psychodelicznych psych. O kurde. Muzyków. Hopie. Ja się z tym musiło żreć. Jak ci tyle bije, to jesteś gotów na bossa łazi. No hopie, lekko. Się na pioneckiego diabła szykowałeś. Oj, ty nie jest potajcowany? I ten się, no bo to na znieczulenie się ciulna. A tu co innego, bo nic. Chyba 3 razy A będzie. A teraz będziemy negowalić. Czego podpalić? Dobra. Co ja chciałem? A. Federico bez okulario. No dobrze. Nie widzę problemu swojej. Nie, dobra, nie, bez okulario. Mało mu ten brat robi. Nie go obrzwigał. Nie, czekajcie, bo nie Fireball 4 to jest Wudas, no przecież Wudas, zapomniałem o Wudasie. Nie. Nie, to nie miał być. Czemu miał być? 7 koła mu dał te. Nie, wójtem tu. W taki hajcung to nie pijcie te. Nie żryjcie w taki hajcung. To podstawa. No, ekonomicznie ja. No to... Te ładne te kafloki. Nie, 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 nie! Nie to pieruństwo! Nie pająki. Jeszcze Cadenął! No chłopie, od tego oni są. Nic nie zrobię. Starty. To strachy i jedyny spraw. No znowu cadenął! On mi to specjalnie robi te. Nie my go tym minara. Z jednym pająkiem będę pro. No i jeszcze cisnął! No, zwali mnie zaraz. 53.
Że nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować? Dobra, on niech uleczy. Ja mogę nawet 300 leveli zrobić, ten tak mi case'nie, nie? No dobra, no. Wyjdę, normalnie wyjdę, nie? No, koniec Fryderyka bez okularów. To jest to. Nie chcę cię więcej widzieć. Ty tam wiesz. Czy ja wątpię, że ja tutaj znajdę jakiegoś bossa albo coś, bo... No i kurde, monad mi się nie wyleczył ten grzyb. Kurde, jak nie miał trafić, to trafił te. Te niższe w bydach, no. Jest i jeszcze się czym. To było najtrudniejsze, padło. Może szatan albo coś. Nie, pająki. Jak mi ktoś case nie, to normalnie mnie zaraz puści. Nawet starego wylisz. Pająki poszły. O nie, pająk. To chyba nie ma z tego. Może się jakoś inaczej nazywa. Muszę sprawdzę tak. I on na pewno, on to formie. Chciał uciekać, ale muszę iść na trening. To na razie, Kostucha, cześć. No musiał case'nąć pieruna! Przepraszam. Daj czadu, tak, powodzenia. No i case, no kurde mol! Wytorbia ta gra bez okno. No, wydrób z nich wszystkich. Waj, nakwaksiłeś tych, super. Mamy to w życiu, że pająki, bo ten Shoglord może większego niż jo. Nie się cofam mi do ich leczyć. Właśnie i to jest powód tej irytacji. To już wiecie czemu ja się tak irytuję. Nie. Kogoś się można uleczyć, czy cofnąć? To nie jest dobry pomysł. A nie, tam jest! Nasionko w dziurze, to idziemy tu. To ja się tu zapiszę. Właśnie widzę, to nie wiem, że to jest dobry pomysł, ale bierzemy. Przekładało mnie to, żeby tu się... Pójdę do niego to sprzedać. Tak. I no wiem, wiedziałem, że... Tak, że... Wygląda usatysfakcjonowany. Lubię. Mamy gitarę. O. Dobra. Wracamy do naszych ukochanych pająków.
To nie mam na razie hajsu. I? I cyk. Idziemy do łaźni. Klika nacisnę. Dajcie mi siłę na to pieruństwo. Dobra, już nie. Dobra, tak, dobra. Ale go nie. A, powinien go rozwalić, nie? No teraz już easy będzie, bo nie ma tego, nie? Aby. Ale Shogart ci mega się przyda, bo bije wszystkich w linii. No wiem właśnie, no. Dobrze, to dobrze, że się przyda. Kurde, no kredą w kumi nie zapisać, że ten go trafił. Żaden się nie spodziewał. Ale to się. Nie! Devil Pass? O nie! Devil nie wiem co to jest. Ja też nie. No, gadajcie, że to podpalić, nie? Mówiłem, że napisałem debil. A tu się niewiele pomyliłeś, tak się zdarza. No, brawo! Tylko teraz trzeba uciec przed tym, co jest za nami. I czasami milczenie jest złotem, naprawdę. Wolę włódowcem to zwalić i nie wiadomo. Muza nie, jakaś dziwna wyszła, myślałem, że boss wyjdzie jakiś. Oczywiście, że będzie uciekł.
O! Chyba dotarłem do niego. Siemano. Zewnątrz, fight back, leave. Mamy pitę stąd. Chwilamy się z nimi, nie? Ja bym już wolał z nimi niż walczył. No i mnie ten. Rzeczywiście te. Big Shock te. A. Jest git. Ten się ożre i wywalone. Sprawdź, że... No ale to jest git, bo i tak jest lepiej. Tak musi być. I znowu dobrze. Plan rubej szpai. Ty godasz. O jest! Ajajaj! Prawdziwa lawina. Pana muzyczka. Łatwo się teraz wyłoży. A co ty gadasz się? Iron? Iron? Nie wiem co on zrobił, no ale dobra. Cztery koła dostał i żyje dalej, co za pierun. Dobra, jeszcze poszukam, okej. Ja jak go pluję, to potem dam mu fireballa, jeśli go... Dobra, jest blind, to jest... Udasem, jedziemy. Ło, ale expo dostaję, ło, pieruna. My head killing me. O, fajnie, fajnie. No, łatwo, łatwo. Jak mi teraz tu pająk wybiegł, to by go normalnie wydosł. Search. Najda, kurde, jak już mam...
O, tygrysek. Nie ewoluował. Zaczął mi brykać. Zaczął brykać, słuchaj. Co to jest? Brykać. Ej, że znam gościa, który się wyłożył na pająkach. Się z nim nie znasz, rozumiem. Dlaczego to mnie nie puszczą? Bo to jest taki o... A, to wyjaśnia o wiele. Szkoda, że te pająki się tu respią. Wracamy, nie? Po prostu. Pokaż dalej, dobra, dobra. Znikają zawsze. O! Są plusy tej gry. Wiecie, gdzie idę? O! Dobra, no ale trzeba było tam iść. Wiecie. Wiecie, to są ostatnie pająki w grze. Dziękuję bardzo. Pewnie będzie coś gorszego. Ale jestem dobry. Misiu! Siemano! Wiem, że to może idę do niego. Dobrze się uleczyłem TW. Pilnuję klucz. Dobra, no ale to... Wątpię, że go pokonam. Bo Tiger nic nie robi, bo nie ma TP, SP nie ma. Musiał, a co innego, dobra, już mam, bo TP jest do niego, widzę. Pokonasz go. Nie wiem właśnie. Ja ich tak. Trudno. Dobra. Dobra. Nie ma takiego.
Dobra, pytałem coś inaczej. Pyty. Peter. Ten malarz. Ja bym też tak przeczytał, musiałem się... Ty asy. Żeśmy go napili. A wudasem jademy i koniec. GG będzie. Jednak nie. Asy. Dobra, jedziemy. Krytyka 4 koła, to dużo on ma. Dosem. Nie, to się. Teraz to powiem ci, to musiałeś się męczyć, jak żeś tak w to grał. To było rady. Tak, znaczy nie, że nie, przepraszam, nie, że nie, ale tylko, że no. No, to się musiałeś męczyć. I do tego miasta, dobra. Wyleczyłeś ich fajnie. Wiemy do tego miasta. A co? A to ja mogę przecież tym, z autem. Jeździmy sobie. Ciekaw tego bossa, ale którego? Tego szatana czy kogo? A, no właśnie. Ja nie wiem, czy my chcemy po niego iść. Jak się na niego przygotował, ale ja nie wiem, czy to jest dobre. Możemy się następny raz przygotować. Tu jest git. Nie, no ja też nie mam... Czy mnie tak nastroili, że ja nie wiem teraz, już serio. Co, idziemy? Mamy iść do niego. Nie ufam go. Prawo. No dobra, to pójdziemy do niego. No. Wiem, jak wolisz. Dziękuję, Fredko. Dziękuję. Dobra, no idziemy, sobie to zapisałem, jak coś to się cofnę. Pocą już ręce, już mi się pocą ręce. Łapy. Pocą. Będę rzekł za ciebie. Jak ktoś to się cofnie, po prostu. Ja muszę obejrzeć, co wy tam gadacie. To jest niby najtrudniejszy boss w grze, tak? Mam.
Wy się nigdy nie nauczycie. Zaciuku. No ten mały wójt coś tam. Ja mam 2 joy. Dobra, jak to było? Das ist... Hammer. Ja nie kurwa, nie mam cygarety. Okej, znowu źle. Dobra, jedziemy z nim. Jedziemy. Kiep. I tak. O, blind, jest dobrze. I teraz możemy go wudasem. Wudasy. Kurde, znowu case znowu. Pierwsza maska. Oprócz go znowu olejem, czy nie? Co? Oprócz, dobra. Raczej mało, żeby go pocisnąć bardziej. No właśnie chyba nic to nie dało. Jak na razie... Na razie mogę powiedzieć, że nie taki diabeł straszny. Kudas... Nieźle nacisnąłem! Okej, znowu, ale fart. Asy. Muszę to powoli dać. Nie ten knef. O, bez weak point, ale było wcześniej też weak point. Znowu case, ale fart. W końcu coś zrobi. Dobra. WDS. Niestety nie mam firebomby, jestem bez tego. 80 KHP, pamiętam, pamiętam, no właśnie. Crazy się. Jest! Mam dużo expa, jak go pokonam. No to dobrze. No ale jak on jest najtrudniejszy, no to po co już mi exp? Już mi odbiło, nie?
Nie jest źle. ASD, dobra, dodamy ASD na niego. Te. 80k, będę go brać 300 lotty. Jeden z najtrudniejszych. Aha, dobra. Okej, znowu. Ajajaj. Kurde, ten Shockdor ma takie ofarta, że to jest hit, nie? Nie, musimy... Nie. Musimy na niego po prostu tak walczyć. Nie, bo będzie się... Bo na Shoglorda chcę dać... Na Shoglorda chcę dać ten rando coś tam. Ja wiem, że ma samą statystykę lak, ale... Ale więcej obrażeń zadaje. Tigerman. Znowu case, znowu jak. Kryty boss. No, do fesu kryty. Aj, Bird nie ma tyle jeszcze tego. Dobra, to ja sam mogę w tym czasie zrobić to. Będzie mieć pożreć. Będzie ściule normalnie. Aj, da, tak naprawdę 999 damage, aby go nie użył. O, fajnie. No bo nie mam tego revive'a. Nie, on mi go teraz nie opluje. Kurde, ale nie fakt. Znaczy on może wtedy zadać statystykę death to liquiduje postać. Aha, no to już, no to świetnie. Dobra. No to trzeba będzie się modlić, żeby tego nie zrobił. On już nie jest opluty, ale i tak damy Wudasa. Tamten się musi przestać bać tego. A? No ciężko mu użyć efekt krwawienia, a tu w ogóle jak tego po prostu pokonać. To co, cofamy? Co robimy? Pyta i widzę. A nie, stary się pytam. Ja nie wiem, czy to jest dobry moment, żebyśmy na niego szli, bo ja nie mam w ogóle kasy ani tak czytam. Dobra. Magia. No szkoda, no ale
Nie pomyśleć, bo ja bym musiał mieć więcej TP albo co. Dobry pomysł. Dostwa. Ale to narciarz farciarz, nie? Ale jak jego wiecie, ja go oślepię albo coś. Mamy iść tu? Okej, to. Ale to co? Czekaj. Coś ma. Co za to? Ryktować do niego. Właśnie to chcę zrobić, to co pisze. Nie, bo to jest. Parze będzie, nie? Nasy perfum jest... Wiem regular kole. No, bo u mnie tylko jeden ma TP, a reszta ma SP. Tylko nie wiem, czy to TP nie będzie lepsze. Będę częściej korzystał z tego. Fancy to full revive, wiem, ale fancy po co mi full revive? Że jak on mi zrobi 999 to jest GG papa. Derci Roma und das ist meine komm zu Hause, nie? Nach Hause co ja to robię. Bo tak nawet jak mnie atakuje to tam tylko skillami go nawalać. No właśnie, no to... Nie, to jednak regular kula. Dodamy regular kula. Dobra, no to idziemy do niego. Dobra, jedziemy z tym piorunem, no. O, rzeka za. Ja wiem, że to wyzwanie i adios muchachos El Puerto Rico Nostradamus. Zaraz najża trzego, no to spoko, nie? Że wiesz, że mówię, to ta gra ogólnie wyzwania, jest tutaj wyzwania, więc szczerze jakoś nie czyżę. Tylko narciarz farciarz. Dobra, i tu będą wszyscy teraz dobrze atakować. Jemu musimy dać TP. Musimy go... Jak to było? Das... SA. Czy musimy teraz pilnować tego i się modlić, żeby nas nie zarąbał, tak? WDA też dajmy. Luzik. Mówię, tutaj revive jest niepotrzebny, bo mam wykokszonych ich. Jeszcze co, uleję go. Damy radę, moje misie, damy radę go pokonać. Wudas, jedziemy. Oślepił go, jest, dobrze. Dobra, nie jest źle i tak nie jest źle. Naprawdę jest dobrze.
Normalnie robimy. To się jeszcze tafnie. Wierzę w ciebie, dziękuję jak aż. Wiem, muszę mieć full focus, tak, muszę mieć full focus, żeby mi się... To naprawdę, żeby mi się knefle nie pomyliły. Git. Ten jeszcze mamy, będziemy walczyć. A, że nie mam firebomb, no ale dobra. Jest dobrze, jest dobrze. No nie mam tygryska! To nie jest dobre, będziemy... Dzisiaj będziemy mieli grę koło Macieja, słuchajcie. W koło Macieja będę to robić, tylko sobie najpierw kupię to i potem jeszcze raz zapiszę. Byśmy 2 razy do tego sklepu nie łazili. Damy radę. Dark Suspi. Nie. Było ślepio. I tak, myśmy kupili kolę. O i... O. Pójdę zapisać. Przestało minuta się nie wywaliło. No chodzi o to, że znowu mi jednego koiknął na GG. Ja mam Bartox. No tak, ogólnie poziom masz zaczynający, tylko teraz spróbuj mu nawalić. No to jest, mówię, to jest fart, żeby on mi tego po prostu nie zrobił, tak to mu nawalę. Dobra, jest zapisane, wszystko jest, jedziemy no. Teraz już nie będę musiał się wracać. Ale to da się. Ale to damy radę, tylko trzeba, to jest... Ja powiem ci, że to nawet nie jest kwestia umiejętności, tylko szczęścia w tej grze. A to nie jest frustrujące, bo można sobie cofnąć. Dobra. No tutaj... Nie potrzebowali dużo cierpienia. I teraz tak jest. D, A, S, S, A. Przepraszam. Ale ja nie mam tego. Ja nie mam, więc... No właśnie nie mam perfumy, ja mam kasy na perfumy. Jakie... Co za ścierwo pierońskie. Fajny nie fart. To się musi poszczędzić, nie będziemy w koło jechać jedno, żeby się... A brada ci mi nigdy nie da na def, no to w sumie miałem farta, ale...
Miałem szczęście, no nie może dać Bradandów, ale to jest szczęście nie w szczęście w nieszczęściu, bo nie mam kasy na to, nie? Będę być tak? Nie. No nie, bo to nie jest tak, że... Nie, to mnie niestety czekam na licznik strony. Ale... nie. No bo to... Jak mam to... jakby to powiedzieć? To nie będzie denerwowało, bo to po prostu, wiesz, nie idzie... Dlaczego tu nie ma frustracji? Bo tu nie ma takich bezpośrednich konsekwencji, jak się coś spartoli. Możesz coś cofnąć, a jeżeli nawet stracę do końca, no to przez całki gra bym musiał to ciągnąć. Nie ma czegoś takiego. Nie, taka zasada jak w Pokémonach. Tak. No, byś wiedział. Bo tutaj nie ma frustracji, bo to jest albo przejdzie, albo nie. Nie ma nic pomiędzy, że może jeszcze coś... Nie, nie, nie. Tutaj jakby nie ma nadziei. Nie będzie... Dobra, tak. To być fast cierpliwy po prostu do tego bossa. Tyle, Pokémon jest 10 razy gorsze. Będzie taką losową. Ale... Nie, nie mów to mi. Cztery koła, ładnie. Ale żeś mu... No tak ładnie szło! Nie. No dobra, jak mi tak jeszcze z 6 razy nie pójdzie, to się zacznę denerwować. Ale kurde, widzieliście jakie combo! Jakie tam było combo, tam 15 koła na jednej rai prawie już poszło. No może nie 10, no ponad 10... No ponad 10, nie, koło 10 koła na jednej rai mu poszło. Ten się już śmieje, chłe. Zabawne, bardzo zabawne. Było 15. Ty się case'nął tyle razy. Jakbym miał, kurde, na przykład właśnie to, jakbym miał jeszcze ten full revive, to by jeszcze można było to jakoś podciągnąć. Była większa szansa, żeby to tak przejść. Ale no tutaj no musimy liczyć na farta, niestety. No Okradinos jest w takim miejscu ten boss, że jest dramat, a teraz już na ready. Niestety, nie da się. No niestety, no. Jak to się... Dobra, przynajmniej się wartko od niego idzie. Jak w Wukungu, hehe. No trzeba liczyć na narciarz, farciarz. Oj, no, a kto umarł, ten nie żyje. Ja ostatnio wiedziałem, jak to było. Była jakaś tragedia, nie... Zginęło 15... Zginęło 15 osób, w tym 17 było martwych. Wspaniała informacja. Tak. To jest co? Zastanawiam, po co ja się tak... Ja się tak skupiam na tym. Jak tak zaraz mi walnie losowego nara i... Jest dobrze. Tego oślepimy, będzie git. DSA. Git. WDA. Módlmy się.
Aby ten pierun nie szczelił mi krytyka. Amen. Oby ten grzyb kojfnął za pierwszym razem. Czekaj. Dokładnie. Apagia satanu, dokładnie. Chyba idealnie mamy jeszcze na jedno oplucie tego pina. Hit. Wiem, że nie ma teraz oleju, ale... Nie musimy dać to szybciej. Ja się musi ułożyć i to pali. Hit. Gdzie w pokoju perfekt. Pożerę, git. S, D, A, S, S. D, A, S, S. Nie. Chyba to jest, ale też to pół biedy. Teraz się musi ułożyć, a to nic nie zrobi. Dobra, jest git. D, A, S, S, A. D, A, S, jest dobrze. Ile modlitwy działają? Modlitwy działają. Rzeka nie działa. Ten przeżył? Jak on to przeżył? Dobra, może być. Idźcie. Rzekajcie dalej rzekajcie. Kończył grę pod tytułem Lisa, aby ten pierun wszczelił mu krytyka. Dokładnie, nie? Dobra. Jak mu dam 20? Dobra, damy. D, A, T, S, A. W, D, A. Dobra, proszę mi tu herezji nie odwalać. Jest no, bardzo dobrze, super to zrobiłem, jestem się zadowolony. Niech się ułoży git. Może jak nie sobie go przewrócić. No ale to... Właśnie, ale dalej to kurde, to tak zrobimy. Dalej łopół. Czekajcie, muszę teraz pomyśleć. Jeden, nie przez. Nie, proszę mi tu herezji nie odwalać. O, to jest admin twój, który wywiódł. Proszę mi tu herezji nie odwalać. Czekajcie. On dalej jest, nie? Dalej jest, dobra, jest git. Tutaj możemy już dać itemek. I teraz tak, mamy ostatni itemek na to, żeby SP max ten dawać. I my to teraz tak dajemy do Tigermana czy do Shocklorda zostawiamy? Co? Tigermana.
No właśnie, do ratowania SP. Dobra, właśnie. Nie ma żadnej czci Freda, nie ma czegoś takiego. Nawet nie próbujcie. Voodoo. Tak. Jak to było? DAS, SA. DAS, SA. Ładnie. DAS. Nie. O! Dobrze jest. Teraz możemy zrobić tak. Ten się tu odnowi. Będzie ciulą. Ten go znowu łopluje. A ten robi to samo jak zwykle. DAS, SA. Jest dobrze. No jest git, jest dobrze, to jest dobry szpil jak na razie. Że nic nie piszę, oglądam z zaciekawieniem. Spoko, ja przepraszam, że nie czytam, bo gram z zaciekawieniem. Dalej jestem. No tu już nic nie zrobię z nim. Nie, jeszcze Randor, ten, to mam. To mu damy. Albo wszystkich uleczyć teraz. Dajmy ci spieki. Dzięki dami, no. Albo uleczyć. Teraz nie wiem, czy go znowu łopły, czy uleczyć. Ulecz może bezpiecznie. A ja nie wiem, czy to bezpiecznie. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale dobra, trudno, no już. Już on nie jest oślepiony, to jest problem. Jest! Udało się! Za pierwszym! Na pewno. Przynajmniej nic nie znaczy. Udało się. Rzeczywiście. To level 30 level Brada, 27 Tigera. I koniec straciłem. Mike Belt Buckle. Armora, no dobra, ale... A Brada, nie? Najlepiej dać. Takie staty. No, 149 defensa mam. Tak, no trochę. No tam trochę. Też te tam w żłobku miałem. Te staty to ja w żłobku miałem. Powodzenia, a dobra.
Dziękuję wam bardzo. 10 przykazań Froda pomogło. Pewnie. Dziękuję bardzo. Tychnijmy se. Kurde, no, dobrze poszło, jestem zadowolony. Ale wiecie, bo to naprawdę to zależy od farta. Tak wygra na farcie, bo ona jednoliniowa, jednoliniowa, prostolinijna, nie wiem co. Jeżeli masz a jeżeli masz starą mapę, to może... To pójdziemy do ukrytego miejsca. No pamiętam, no, na dole był rybak, to pamiętam. A, bo on gadał o tej łajbie, no, pamiętam, to właśnie. Pamiętam. Nie, no zepsuło mi. No tak, spokój. Weź mi Samsung. Na kole po piochu polecam. Coca-Cola. To już go nie będę dosyć. Blokuje coś. Pewnie. Zastanawiam się, jakby używany Joy. No, właśnie widzę. Dramat. A, to. Zaraz znajdę. Rzeczywiście. Było to piękne. W razie nie chcę tam iść. Obejdziemy tam. No, co mogę powiedzieć o tym? No to łebka. Przepiękna. Co to było sobie? Nie, dobra, nie będę teraz. A, tą trąbką są kontrolowani. Ore. To jest kizyna, ale to co ja tutaj nic nie mam do roboty. Wracaj, dobra.
Ale już w ogóle mogę wracać całki. Do wody tam wejść, nie? Dobra, całki do... Ja. Naprawdę nie wiem, popieronem się nabył, ale... Tam do tych dalszych drzwi. To było. Może dużo gry za tobą. O, dziękuję. Dobrze, lepiej trafiłem. Kurde mol. Robimy tak. Inaczej. Tak, tak. Do areny trzeciej, nie? Pająk. Kurde mol. Wszyscy otruć. Tak, wiem, że to jest... No kapek się wiesz? Tak, tak, to jest jak się kap. O, i teraz nie są wszyscy chęci, mogę jeszcze raz. Nie, bo ja chcę, że oni wypoczęli tam, a nie... Już tutaj... To IQ, nie? No kurde mol! Ta ta gra. Kurde, nie mogę się normalnie wyspać. Dobra, już się przyzwyczaił przy tym dioble pieruńcu. Tak robić. Nie, bo co ten... Chyba, że się cofna... No kurde mol! No, ja wyjdę z tej gry. Nie można sobie dychnąć. Nie możesz. Po co, kurwa, flak? Popieruna, nie? Idę do hotelu Torbia to. Albo cisnemy do wrestlerów. Ja to dupca. Ja to idę. Jak są wrestlerowie? Pełni są. Ja to dupca. Wiele można. Dziękuję. Kurde, wyspać się na samym początku nie można, bo albo ci pitnie, i go porwą. Ryby pieruńskie. Tak nie chcę. Zabawa, naprawdę świetnie. To się wytorbiał, obejrzycie. Jak się już wyśpiał. Obejrzycie, co będzie, jak się otworzy. Mi się otworzy, zamkną mnie jak te oczy. Bardziej się już tego przemielić nie dało, tej gotki. A ty z Fredem. Mi się otworzy, zawrzą jak tobie oczy. Co ty, Fred? Kupię. A jakąś kasę się zdobyli z tym? Dobra, to co? Trzecia arena, nie? Powinny być takie czarne, białe, takie wiesz, banery z cytatami, dokładnie.
Trzecia arena. Dobra. I... Tam sobie zapiszemy i będzie czyściutko. O, będzie czyściutko. W 27 levelu mam tego. Przez ten chod nie zrobię trzeciej ewolucji. Teraz Kai. Ty potężny jesteś. No dobrze, a co jeśli chodzi o grę? A, dobra. A, no to czyli łazimy już nutkiem. Bardzo dobry, dziękuję. Dziękuję wam bardzo. Bez waszej strony. Też fajna postać. Jej! Kraszki są. Nie, to będą wunsze. Ja nie chcę iść do... Nie, Ranger. Szkoda. Padnie tu. To było mądre patrzenie. O, tam jest bar. A bar to jest po niemiecku gotówka. Teraz mi od... Hobby. Las intro. O, już... No jak ja ci mam pomóc, papie? Mi żyć zawracasz. A mam... Kurka, flak. Forbił. Friedrich. No. Możesz to case, no hopie. Jeszcze tu nic nie ma. Nie, jest tam, a się tego sprawnego fiu... Znaczy oko. O, teraz już kupimy. Oj, mamy krunę, git. Będziesz kiedyś... A nie miałem tej maski. O, fajnie. Bradley. Mój brzusiu. O! Na tej sarence. Tego tutaj nie będę wam tłumaczył, ale to jest... No nie, sukinsinu. No można powiedzieć. Pasu. Trzeba powiedzieć, nie chcę. Weź się trochę pasu. Nie chce mi się. Jakbym był kiedyś włączony. Nie na tym. Mam jechać w ta woda, czy nie? Będę się wytorbić. Tam jest to. A, dobra, mam to. Na jednym kole to by daje po prostu. A, i co rozsekujecie? No, ale to się muszę uczyć, dobra. Na razie na jednym kole mogę iść.
Fajne. A to mam wygrać wyścig, ja? No możemy się cofnąć, słuchaj. Co? Nie, nie cofamy się. A nie ma gazu, jak wygodnie. Nie ma łajby. Prawda, tak o... Mychycie asraku. Nie będę już. Nie mam łeby. Zagodam z nim. A to co, będziemy się ścigać, ja? Chcę się opuścić, ale ja chcę... Nie, jelonek. O nie! Teraz jest jeszcze gorzej. Żeńską budą. Tak, tyle z tej lokacji. Ja mi się to spodobało, ciśnienie dalej jak my. Do arena 3. Ty tep, no ja wiem, ty. A mi się to spodobało, ej. Wiecie, ja się lubię posznupać. Coś to trakiem to zrobię, ale... Nie, żeśmy są w arenie trzeciej. Tam nic nie ma. I co, to na prawo? Hej. Nie, to byliśmy. My z jakiejś... Zamieniamy, ale nie pamiętam. Idziemy tu. Będzie coś fajnego, już się boję. Wierchem. No, to muzyczka jest fajna już. Jelina, ty nie widziałeś tego. Marysiu. Ja już widzę, co tam jest na wierzchu. Nie? O, Alba. Wiem, właśnie fajne to, żeby go wyszczelić. Właśnie jak się kapnął, żeby go wyszczelić, ale to bym musiał chyba z wierchu tam iść, a ja tutaj... Nie mam jakiś na ten wierch. No ja wiem, aha, temu co... A, no bo on ma taki fryz, ja, richtig, no ale zagiął się tam na wierch. A tu jest lina, kurde, tej liny. Nie wiem, z której strony teraz. Warto było, warto.
Kurde, to trochę... Trochę do zadku żeśmy są, no ale dobra. Dobra, jedziemy z tym koksem. Dobra, już wiem, no już wiem o co chodzi. Jademy dursi. Gromy to, nie? Tego filika nigdy, już się tak kapnął. O, Higher Grow dostaliśmy. Dobra. I jak wygramy, to coś dostaniemy. Nie wiem co to jest. Ty mnie pytasz? Nie mam wiedzieć, tyś w to grał. Jakieś kudły. Kudły nie wygrałem, no widzicie. Też nie, no widzicie. Nie no proste, bo trzeba by go zapytać, że tam był kamol. A że mówię, że cię gra resetuje, to jest hit. A obejrzymy? Pro gamer jesteś. Fest, nie? Fest nie pro gamer. Dalej tego kurczaka mamy goldy. A będę musiał... Jest. A higher growth formula, there's... Him. Cholera wie. Dobra, dobra. No. Fajnie upada na łeb. To zaraz ubierzemy. Ja, będzie lepsze na łeb, no. Jakie ma teraz statystyki? 101 ataku, 165 defa, 160... Ale już widzę, że są uślepieni, nie? A, byli to może... Dobra, no to co, jedziemy, nie? Co myśmy mieli? Czekaj, ja tego ostatnio... Kurde, ale nie wiem. Połaźnia, nie? Ja to byli. Już pamiętam, bo... O, pamiętam. Ty wiesz, ja się też lubię poszukać, wiesz jak... Z tego okna będę mógł... Tego też wytorbić.
Będzie super fajnie i śmiesznie. Ja widzę te wasze... Tu się wytorbił on, dobra. Your mate can become my reality. Raczej zrobił, że piekło zostało. Bo moją tą kością. Idziemy wytorbić tamtego. Not cool. Oj. No chłopie, ja mam taką ekipę, że... Ten nic zaś nie widzi. Kaleki czas. Szkoda gadać. Że chce walczyć, nie? Po tym, jak go bez okna już zrobili. Wie jeszcze. Co na to pi... Nie przetłumaczę wam tego. Też 2 koła expa, ładnie. O, jeden magazynek mamy. Zabierzą jak oni są oświetleni. Znaczy no nie, że są oświetleni, ale jajco robią. Może nie na ekspicie jak wywalasz do góry te... Ale oni wracają? Nie, no nie. No właśnie. Prawo będą, a. Wiem, kapę się. A, muszę zdążyć, dobra. Muszę spaść? Nie, to nie przejść. Aha, dobra. Właśnie. A. Siemano Ryszard. Patrz jakie tu są te... On by tu wszystkich rozwalał, tak. Wiem, ale no co zrobić? Nie mam kasy. Ale możemy coś sprzedać przecież. Dlatego mamy wpierunę przecież. Właśnie. Sprzedaj. Ale ja nie wiem co mam sprzedać. Co ja mam sprzedać? Ja nie wiem. A, bo to mi teraz pokazuje. O, to sprzedamy, bo nie potrzebujemy. Bird Mask też nie potrzebujemy. To też nie. Urban też sprzedamy, bo popierona mi to. Większość... Dobra, to ubierzemy.
Kurbamy się. Jerun. My tego ostawimy. To lubię. Tarofuzekla. Dobra, ostawimy. Teraz możemy... Aha, sprzedam jeszcze te Joy, nie? A kupimy stary. A? Co ty gadasz? Stary łuk Olana, Kejmu. To jest bow, nie? Łuk. A weapons. A to, longbow, dobra. Teraz ustawiłem, bo lubię. Dobra, mamy kasa. Już nie możemy mieć za dużo, bo potem znowu nas ukradną albo coś. Kupimy to. Kurde, ale dokoksimy. Teraz equipment. I co, Bradowi to dajemy? No, Bradowi to dajemy. Pa. To teraz on ma 165 defa, 143 ataku. O! No i brat tak pójdzie, to rozwali wszystkich. To jest to. Szybka. A nie będziemy rezydent, bo my chcemy do Fireballa jak coś. Ale ja go niby to robię przecież. Pomiędzy na prawe spadnie. Teraz to ja mogę spadać. Wiem. Bo na kole miałem tego nie przejechać. Tak normalnie, już kopek się. Ła! Co ty gadasz? Co ty gadasz? Dobre, dobre. Fajne. Fajna mechanika. No właśnie fajna, mi się to fajne było. To mi się bardzo spodobało, ty. Idziemy do góry. Gdzie tam jest zapis? Tu są rangery. Właśnie, właśnie. Widzę, że już mnie uprzedzacie. Jasny znów. No i po prostu leżą, nie? O nie. I maska, dobra. No dobra, tak jak go rozwalimy. To już są
Kurde mol! Oni nigdy nie mogą być jakoś normalni. Zawsze musi się ktoś spartolić w tej grze. Kurde, no atak daje 200. Nie się ułoży. Czemu ten krytyk daje mu... Nie koniec Rangersów. Wtedy. Było pluje teraz. Będzie ślepy tym. A, bo to już z nim pożegnamy się, bo... Ja mówię takiego krytyka walnie, że hop się przekręci 6 razy. 3,5. Bym jeszcze mu krytyka walnął, ojerun. I 31 level, i 28 tego. Teraz Joy dostać. To jest co pod Alba tam pójdę. Dla różowego Rangersa jest. Aha! Dobra, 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 dzięki. Dali tak. I poza tym to już jest... W sumie... Znaczy nie wiem, no ja się bawię tą rozgrywką, ja na tym nie myślę. Ja się po prostu bawię tą rozgrywką i tyle. Trudne to godą, nie? A jak to spartolił chyba. Jak obejrzę co to... No bo na prawo jest fajnie. To jest na prawo boss, ale to nie na wierzchu, nie? Piękny. Że gotów na piękno? Nie je. Bo ja już wiem co to jest. O to. Ja sobie... O, no to rzeczywiście. Trudne, no ale to... Ja nie grałem, nie dawałem na Painful, bo... To sobie gram tutaj. Jakbym... Ja daję na przykład na hardzie gry, które już tak przeszedł. Normalnie. To pierwszy raz. To jest dobry, dziękuję. O, no nie przeczytałem Usagi. Mamy go. Tracimy jak go zwyzywamy. A, czyli ciutamy go, dobra.
Akurat w niego, nie? Czyli... Jak ja to Spartoniu, no. Mogę uleczyć. Super. Ej, znowu. Aj, tu... Dobra. Efi, no tutaj... Tigerman jest bezużyteczny. Ale ty mocno, okej, dobra. Mam jakieś kombinacje. Bez gole czy te? Ty grzybie. Łoplujemy. Nie mogę, ja tego Tigera będę musiał chyba później zmienić, bo to jest... Jest mnie wnerwia trochę. No nie, no olej minus, no mnie normalnie szlak trafi z tą grą. Jak będę tobie master tam, gdzie była serenka gości, tam nie gięło. No dobra. Kurde. Chciałem, mama dzwonia. Spoko, nie ma problemu. Ale Budas mi się nie wchodzi. Kurde. Tak. Są takie silne, ale i tak oni ci nie wejdą, to jest nara. I ten go oślep. Nie, bo ten już Tiger ma dużo ci... Właśnie tobie mas. No dobra, no to pójdziemy tam. Bo ten Tigerman, no on zginął, ale on nic nie zrobi bez. A, bo udało się. To mam iść do łaźni, mamy iść. USA flag dostać. Tak, ale to prawo, no dobra.
To co to jest? Taką poduchę wziąć. Dobra, dobra. Job. I on wnerwiający. Jakby torbi. Dawaj do łaźni, ale to mogę takiem, nie? I co, i to była Arena 3? Nie była w Arenie 3, tak, była Arena 3. To przypomnę tej dziury. Ja tu zapiszę. Pójdę tutaj, wiem, że to głupi pomysł, ale wola już... Pogam. Kurde mol, ktoś mi pitnął. Ja wychodzę z tej gry! Wychodzę z tej gry! Bardzo quit. To mi się jeszcze przyda, wiem, że... Ale patrz jak oni wyglądają, kurde moje, nie mogę się wyspać nigdy, kurka flak. Może być jedno spokojne ten, że tam pójdziesz stamtąd. Nie, musisz... iść do tego. No normalnie wyjdę z tej gry, no to jest... Nie... A idź to już. Licznik srania będzie jeden, naprawdę sarać tę grę powoli. Ale już teraz nie zrobię tego licznika. Kurde, no nie. Nie, myślę, że są... Oni są ciulnięci, przepraszam, ale oni są naprawdę ciulnięci. Brakuje mi tu, żeby mnie pająki okrążyły. To jest... Idę do tej łaźni, nie? Tam, musimy iść tam, gdzie jest ten koleś po prostu, nie? Robi mask. Co się tu dzieje? A, no patrz, idealnie. You are here save me? Tak, nie? Tam muzyczka. Piknie. Jak teraz masz postać? A, to jest ta silniejsza, tak? Nie mam tego. Ale tego typa coś... O jest, terkusie. Równe dołożenia. Spoko. Bardziej mi tutaj spanie w nerwie już sporo. Trakiem się... To trakiem trzeba będzie Kai. Będzie gościu z mieczami. Przecież tutaj 3/4 jest niewidomych te. Kupię. Idę do areny drugiej. Nie idę do areny drugiej.
Ja wiem, że trakiem do Arena 3. Ale ja dałem do Arena 2. Bo chcę jakaś się wyspać, żeby mnie sam nie stracił, ale po prostu ja dzisiaj mam farciarz, narciarz, farciarz. Mi się poszło. Ja, poszczęściło mi się. Oni mnie całą. Super. No to w nagrodę go wywalamy. Dobra. Ty, fajnie, fajnie, że się postarał. Nara. Dobra, to czekajcie, no to cisnemy. Arena 3. Dobra, K idziemy. Tam gdzieś ścigałeś z typem. Super, Kaj to było. Nie, już tam nie idę. Nie, tu było to. Dole. Tu gdzieś, a. Byliśmy. West. Wiemy, nie? Nie wiem, czy ja dobrze idę. Nie tu, no ale tak chciałem iść tu. No ale dobra, no. Nie było, wiem właśnie, dlatego tam zaraz pójdziemy. W ogóle mi nikaj nie było. Ja wiem, że przed... No to mnie też nie było. No. Ja wiem, Kaj tak ścigał. Dobrze idę, czy nie? My się wracamy, no co za... Łaźnia. Dobra, kit. No ten zaś jest... Dobra, już... Dobra, jak on spada, to... I co, mam jechać tam do sam koniec, czy co? A do tego mam iść. Pamiętam. Dajemy mu go, here's yours, nie? 500 magazynów to jest dużo, ale nie chcę. Fight for me. Aha, no była, walcz dla mnie, no dobra. Nie zaatakujesz. To... One sword guy.
Toterowski track? Trójka. 1% zakładu krwawienia, ups. O, Tiger, no byłeś fajny, ziomek. Nie ukrywam, no że dobry to. Chyba, że... albo nie, jego nie będzie. Może Queen? Dobra, idziemy dalej. Nie. Ja wiem, że to źle. Wiemy gdzie. Ja się... To spoko. Tiger Bonzo, dobra. Teraz na górę wejścia. Właśnie, myśmy jeszcze tu w niektórych miejscach nie byli. Też tak jeszcze nie. Jeszcze to puszczę. To jest ten. Bierzemy go. To jest najstarszy widz, jaki może być, nie? Co ty gadasz? Ciula nie grabiamy po ryju, to ci cierpię się. Szkoda gadać. Zaszczępić ryja, bo sobie już postąpiłeś trochę czym innym. Boże, jesteś... Karate School, tak jest. No byłem na Magna na prawo. No, mi dał tam tą Nikę i tak dalej. Nie, spoko, luz. Nie, ale dobrze, że ty mi piszesz, bo może ja coś przegapiłem te wiesz? Ale jak tak piszesz, to ja ci mówię, no słuchaj, to ja tam byłem. A ty mówisz, okej, dobra. To nie masz co przepraszać. Dobrze, że tak piszesz. Bardzo dobrze, że tak. Podoba mi się. To są... Jakie on ma powers? O kurde, rzeczywiście.
A i mam iść do bossa, no świetnie. Kurde, silni tu są. Myślę, że ich za pierwszym razem. Robimy slash. Rage. O, nie, dobrze. Mam ataki. Ciekawe. Obejrzymy. Dobrze, mam już trochę mniej energii, ale już trochę tu... No dobra, udało się. O, perfuma mamy. Zawsze trafiam. Dobra, idziemy na górę, nie idziemy tam. Dobra, no i fajnie, no ale PSP, no zobaczymy. Wiemy to, będziemy się bawić już. Ale to myśmy mieli już taki atak, nie? PSP łatwo zdobyć, więc no właśnie. Lepiej. Burning. Świetnie. Dobra, jest. Co z tych nakłada się? No właśnie widzę. Mimo tego, że ma niższy level, to jest naprawdę, jakbym go tak dokoksił, to zrobię na jutro, hehe. No, było git. A potem Bosia, jak coś będzie koniec dzisiejszego live'u. No tu nie będę na razie zrobić. To też nie są, no chyba zrobię, ale to dam jutro znać na live'ie, dobra? Znaczy co ja to robię? Na Discordzie. Dam znać. Pięć koła! 5 koła! Twoje herce szczęśliwe, to bardzo. Właśnie nie mieliśmy ataków 5 koła. A, źle stanę i go tu... To i temu wtedy robię. A, to fajnie. Dobrze to. Oczywiście, no, nie sobie. Pispa mi akurat. Perun. Dziewięć. A, ładnie.
Straciłem? Nie ma problemu. Nie, nie, no łaża. Łaża. Idziemy do bossa i to będzie dzisiaj, na dzisiaj koniec. Koniec. Namalowane niebo. Powinno ci wszystko powiedzieć. A nie było, będzie tu długo. Jest. Aha, dobra. Siemano, Adik. Właśnie, żeś to zna końcówka. Dobra, jedziemy. Hop. Gdzie trafi, patrz. Ale do... Kurde, mnie sparaliżował. Zetnę drzewo koło. Paraliżujemy. Oplujemy go klasy. Udasem jedziemy jak na krótko. Spoko, ja też zaraz kończę, więc już. No niestety nasz ulubiony hop nie zrobi. Dobrze, że mamy Wudasa i jego Firebola. A, no nic, no Dobra. Myślę, że mam teraz z tym wywalony, no... O, prawie 4 koła tego. Dobra, teraz powinno... Nie, no i mi go sparaliżował! Kurde, mam akurat jego! Jak jest teraz naoliwiony? To jest beka z tej gry. The Fire Slasher powinno tutaj dobrze. Właśnie. Udało się. No oczywiście jest dobry, bo to jest właśnie efekty jest 20 poziom, dobra mamy. No i mamy w końcu to drzewko do tego, ja? Do łajby. Dobra, moi drodzy, i na tym zakończymy dzisiejszy szpil. Dziękuję bardzo. Do Łodzi. Nie, dzisiaj będzie do Łodzi pójdziemy następnym razem. Może zrobię jutro live, ale damy jeszcze znać na DC, ok? Więc ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj, moi drodzy kochani. 1 z 10 jest zrobione. W ogóle właśnie dużo będzie, no fajnych takich rzeczy w lipcu. Ogólnie będziemy musieli troszeczkę, będzie mniej może na YouTubie, ale będą duże rzeczy. To zrobię to ładne oczka. To, ale co całe? No będzie tak, lisa, całki, w weekendy jest całki lisa. Dobra, no to ja dziękuję. Ja nie wiem o co chodzi o całe, Tymek. Proszę się
Tak, całe, no całe będzie zrobione, mówię, no. Dopóki całe 1.10 będzie na kanale, bo ja chcę zrobić to 1.10 do tego live'a urodzinowego, mu 15 dni chyba tam. Nie, już, Kaj. Ja normalnie mam jeszcze, nawet nie ma jeszcze postprodukcji. Jak będzie postprodukcja, to wam potem powiem. Bo jest tak, że jest dźwięk, wszystko, potem jest właśnie ten obraz do tego. Jeszcze i tak tam powycinam niektóre rzeczy. I potem jak już mamy całe to zrobione, to potem jest postprodukcja jeszcze. Dokładanie niektórych rzeczy, właśnie na przykład waszych kanałów, dokładanie, żeby tym razem one były, żeby się połasić waszymi kanałami i tak dalej. Pokerhala i Lulu? Nie, dzisiaj my byłem na Pokerhalu, w którym się ogląda twój kanał. Dziękuję bardzo serdecznie, Tom. Bardzo mi miło. Ja już byłem dzisiaj rano na Pokerhali. No coś zeżera i siusiu peciorek. Znaczy nie, rusza się jeszcze jakaś, pójdę na szpacer. Aj, muszę ten. Kurde, czekajcie, muszę na Pendolingo, muszę ten. Obejrzymy, czy mnie pieruny wyprzedziły. Nie, jestem dalej w strefie awansu, dobra. Ważne, to widzę ci linki do siebie. Jasne, stawić. Znaczy, ale to potem, nie teroski, bo mówię ci, to jest. Leci Duolingo normalnie, działa. Ja nie, po prostu się zacięło, to co Zech robił, to wchodziło. Nie, Jowu napiszę, jak będzie postprodukcja, wtedy będę chciał te linki. No teraz jest bez sensu, znowu mi się to jakaś straci. To jest znać, kiedy z tymi linkami, dam znać. Dobra, trzymajcie się, dzięki, żeście byli, do następnego, cześć.